awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzanise awa atati leloli unakwatisa damu ndi ava kalelo muluzanise awa atati leloli unakwatisa damu ndi ava kalelo awiri aimamu amuna nikaziu omzimu wakuyera mdali. Tsiku labwino la lero pamene tikulowa mphunziro lathu la namba 37 makamaka pa phunziro lokhudza banja. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, ndipo program imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies amene sakutidziwitsa kuti pano atsegula mwayi kwa iwo amene angafuna kudzaphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere kuyamba mu chaka cha 2027 mu January. Afunika kuti adzaphunzira umene ndi ndani? Munthu wamuna akhale ndi certificate yake ya form 4 komanso akhale wa mpingo wa Khristu komanso akhoza kukhala ali pabanja kapena sali pabanja. Mwina ndina hadziwitseni za uthenga umenewu ndipo mukhoza kutipeza pogwiritsa ntchito nambala iyi 0922 766 018 makamaka khale 0822 766 018. Komanso ampingo wa Khristu akudziwitsani za msonkhano umene akoza umene uchitike pa 14, 15, 16 August chaka chino cha 2026 pa Mitundu Community Day Secondary School umene udzayambe masiku amene ukuyitana wina aliyense amene ali ndi chidwi chofuna kudzaphunzira mawu a Mulungu mozama kwa masiku amenewa. 14, 15, 16 August chaka cha 2026 pali msonkhano wa mpingo wa Khristu ku Mitundu pa Mitundu Community Day Secondary School. Zokhudza msonkhano mukugwiritsa ntchito nambala 0822766018 mudzatothandizidwanso zokhudza skulu komanso zokhudza msonkhano umene tikukamba apawo. Monga mmene ndafotokozera kuti programu yathu ya lero ndi ya namba 37 pamene tikupitirizabe kuphunzira phunziro lokhudza banja komabe tikufika kumapeto fataphunzira maphunziro ambiri taona zinthu zambiri zimene tingazione pa zokhudza banja. Ngono kuti ifeyonso mabanja athu ndodani malingana ndi Baibulo zimene likunena. Phunziro la lero ndi phunziro limene tikambe zokhudza mayeso oyenera kukhoza pa banja. Munthu kumafunso koma ndiye kuti mundipatse mavasi mapepala ndioneko kuti zimarani mafunso ake amakhala otani. Izi zilibe mapepala pamene amalemba koma ndi zinthu zimene wina aliyense amakumana nazo ndipo ndi mayeso amene aliyense amakumana nawo ndipo umayenera upeze mayankho ndithu. Mabanja ena amavuta chifukwa anthu sanapeze mayankho amafunso amenewa. Tikamva kuti anthu afuna kukwatirana pamabwera mauthenga ambiri ena amalembera kapena wauza anthu aja kuti aya tikufunirani zabwino zonse, aya ambuye akhale nanu. Anthu akamakwatirana amalandira mauthenga ambiri abwino amene anthu amafunira zinthu zabwino. Koma ngakhale anthu afunire zinthu zabwino motero timamva ndithu banja ija linakwatirana mwezi watha uja latha. Latha pano moti ngazo nyamuka wapita kwawo mamuno ujazo bazo wapita kwawo kuteso. Zatha sobwanya anthu aja timafunira zabwino. Zina mwa izo zimene zimafusokoneza ndi zakuti ikafika nthawi yonera fusidwa mafunso amalepezeka talephera peza mayankho. Akalephera peza mayankho kena kumafika kuti I think banja lovuta. Amaona ngati banja ndi chinthu cholemetsa. Koma ayi mavuto ena akubwera chifukwa sitinapeze mayankho amafunso amene banja limafunsa. Banja ndi mgwirizano umene umakhalapo pakati pa anthu awiri, mamuna ndi mkazi, koma ndipo mgwirizano umenewo ndi wa moyo wa wonse.
Ndipo phunziro lero lifuna tuonepo mafunso ena amene anthu amakumana nawo pa banja, ndipo ndi mafunso amene aliyense ayenera mayankho ndithu kuti banja limenelo likhale. Mamuna apeze mayankho, mkazi apeze mayankho. Mayankho amene omwe asugwiritsitse ntchito kuti athe kumanga banja lanu. Mayeso oyamba amene amafuna yankho labwino ndi mayeso onena kuti mayeso ofuna kuti munthu usinthe. Banja lina lilonse limamufunsa funso munthu kuti asinthe. Kapena tinene kuti moyo unowu aliyense amayenera ndithu kuti asinthe pa zina zake. Kuti ukhale ndi moyo wabwino pali zinake zimene umayenera usinthe ndithu. Ngati susintha sungakhale ndi moyo wabwino. Mwachitsanzo mwana akayamba sukulu timayembekezera akamapita sukulu adzisintha china chake. Zimene samazidziwa azizidziwa pang'ono mapita nazo makwera ndi mata koma apadeze ndizoyenda bwino apo. Ndi mmene moyo umakhalira. Moyo wathu timasintha zinthu zofuna komanso zoganiza. Munthu amene sasintha moyo muno nthawi zambiri moyo umamuvuta. Umayenera kudziwa kuti pa nthawi ino ndichite chani. Ngati ili business pano ndingapange business yanji. Ngati pali zinthu kuti pano ndingapange chani. Ndi zinthu zimene zili zofunika kuti munthu adzitha kuziganizira mu moyo uno. Pali nkhani ina imene anthu amafotokoza yokhudza kampani ina yokoza mafoni Nokia. Ma smartphone atangoyamba chakumene kampani imene inayonso nali imodzi ya mafoni imene mapanga mafoni iyi. Anthawi imeneyo abwino. Koma inafika nthawi yoti kampani imene ipange chiganizo kuti foni imene idzipanga idzigwiritsa ntchito Windows kapena idzigwiritsa ntchito Android. Makampani ena anasankha Android koma kampani imene inasankha Windows. Ndipo anthu amanena kuti chifukwa cha chiganizo chimenecho inapangitsa kuti kampani imene yofika lero ilowe pasi chifukwa sinali yokozeka kusintha ngakhale anthu amakonda Android. Nalonso banja aliyense ayenera kudziwa kuti imene yofika nthawi imene amayenera kuti apange chiganizo kapena asinthe zinthu zina ngati mufuna kuti banja lija likhalitse. Pamene muyenera kusintha pacha ngati wina akakamira kusasintha pamene aliyense akusintha ndayi zambiri mabanja amavuta. Kusintha kwakagwiridwe ka ntchito, kusintha kakagwiritsidwe ntchito ka ndalama, kusintha kwakayankhulidwe, kusintha kakachitidwe ka zinthu ndi kamene banja lilonse limafuna. Timaona pa buku la Miyambo chapter 31 amapereka chitsanzo cha mkazi wangwiro. Mkazi ameneyi ndi mkazi amene ambiri timalakalaka atakhala wathu kamene titakhala ife. Koma limamfotokoza mkazi amene yuli mkazi amene amadzuka mamawa udzagawira dzaka zake ntchito kulongosola zonse ana ake akamanyamuka ochoka apeza chakudya mwamuna wake amene ntchito apeza chakudya. Iyi Baibulo limapatsa ndithu chitsanzo cha mkazi wabwino. Banja lina lilonse masiku ano limayembekezera kuti pamene munthu wakwatira mkazi akhale ndi udindo umenewo. Olawirira pa nyumba pake kuona kuti pa nyumba panga ndimene ochita chani mamawa ndine kugwira ntchito yanji kuti banja liyende. Tangoganizani mkazi mwamukonda koma sakufuna kusintha mbali imene. Azinena kuti inetu ndili kwathu ndimadzuka 8 koloko kunali kula ntchito. Inetu ndili kwathu sindimaphika. Inetu ndili kwathu sindimachapa. Inetu ndili kwathu sindimapanga zakuti. Nayenso mamuna adzuka azinena kuti inenso ndili kwathu ndinazolowera mama wati madya sima yangayiwa ni yasomba. Inenso ndili kwathu sindimapanga zakuti. Ndina nthawira aja akwatirana. Koma banja limafunsa funso lakuti muyenera nonsenu kusintha kuti banja likhale. Kodi pamene mwafunsidwa funso limenelo musintha? Ngaza neno ine sindingasiye zodzuka mene sindingasiye zimene mapanga kwathu. Mamuna so inenso sindingasiye zimene mapanga kwathu. Nganali ese sasiye zimene mapanga kwawo tidziwe ndithu kuti banja limenelo silikhala. Nde ili ndi funso limene banja lese imandira ndithu. Ngati ufuna banja likhale pali zinthu zina ngakhale umazikonda umayenera kusintha ndithu. Paulo pa buku la Roma anatipatsa chitsanzo. Kunena kuti pali zinthu zina zimene mwina pazokha sizolakwikayi. Koma chifukwa cha chikondi umayenera kuti uzisinthe kuti mukhale bwino pamalo.
Buku la Roma chapter chake cha 14 pa verse yake 14 pana verse yake 16 Paulo anakamba mawu awa pofuna kuthandizaso pa zinthu zimenezi zimene tikugwiritsa ntchito pa banja. Ndidziwa ndipo ndakhazikika mtima mwa Ambuye Yesu kuti palibe chinthu chonyasa pachokha, koma kwa amene achiyesa chonyasa kwa iye chikhala chonyasa. 15 Koma ngati iwe wachititsa m'bale wako chisoni ndi chakudya, pamenepo ulibe kuyendayendanso ndi chikondano. Usamuononge ndi chakudya chako iye amene Khristu adamfera. Chifukwa chake musalole chabwino chanu achisinjirire. Apa Paulo samakamba za banja ayi, koma ifenso tikozophunzirapo makamaka tikafunsidwa pafunso loyenera kusintha. Banja lina lilonse munthu amene kusintha. Ndipo Paulo apa amanena kuti pali zinthu zina zimene umayenera kusintha osalifa kuti zolakwika, koma chifukwa cha chikondi cha nzako. Munthu ukhati unazolowera zinthu zina osanalowe pa banja, koma ukalowa pa banja kuti chikondi chako pa nzako nchotani, ndi wokonzeka kusintha pa zinthu zina kuti pa banja lija likhale kuti chikondi chioneke. Ngati munthu sakonzeka kusintha, akafunsidwa funso limene li pa banja la mayeso ofunsa kapena funso lokhudza kusintha, akangolephera kuyankha yankho labwino, banja limene lolikanika. Suyankha pakamwa, koma umayankha pa zochita zako, umasintha pa zochita zako. Aliyense amene timakwatirana naye titakula kale, uyu wakulira uku, uyu wakulira uku, koma anthu awiri aja kuti mukhale limodzi, aliyense ayenera kupeza yankho la funso losintha. Ngati simungasinthe, banja limavuta ndithu. Funso loyamba limene banja limaperekedwa limapatsidwa ndi limenelo. Funso lachiwiri ndilonena kuti, kapena mayeso achiwiri amene amakhalapo ndonena kuti, ofuna kuona ngati chikondi chanu chili choonadi, kapena ofuna kuona chikondi chanu. Ndi munthu akuzomati kodi zimene mungamba zonse ziya, munthu ungakwatirana ndi munthu amene sumuona, sitikamba zokwatirana apa, koma tikamba zakuti mukayamba banjalo chikondi chanu chionekere. Banja limene limayamba kapena anthu amene amakwatirana onero atali achitofusirana okha okhala pa chibwezi nkukwatirana, tudziwa kale amakhala anthu ngokondana. Zosiyana ndikamaona kalekale chasathu amathopezerana mkazi, ayi mkazi onu ndiye, koma masiku ano zinthu sizili choncho. Pano tikuonera kuti munthu mukakwatirana anthu mathopeza banja, anthu oti makondana. Koma imafika ndithu nthawi yonena kuti chikondi chija chioneke. Kodi chikondi chanu ndi chenicheni? Banja analikoza kuti likhalepo mpaka ifa. Ndipo ulendo oyamba pa banja ukafika kuifa, pali zambiri zimene anthu timadutsamo menemo. Pali zambiri kwambiri. Koma banja limeneli limayenera ndithu kuti mayeso ofuna kuona chikondi chanu ifikepo nthawi imeneyo, ndipo mupeze yankho, ndipo chikondi chionetsedwe kuti banjalo likhalepo. Monga amene tanenera muja kunena kuti anthu mmakwatirana amene mulokondana ndithu, koma pena mamuna kapena mkazi amatha kupanga zinthu zimene zizosayenera, ndipo wina amene uthandiza zake. Mwachitsanzo tikaona pa buku la 1 Samuel chapter 25 inopesapo nkhani ya Abigail, mzimayi ameneyi anateteza mamuna wake kwa David makamaka pamene anapanga chinthu chosayenera kwa David. Anakatha mwino phedwa, anakatha mwino pesa ndi mavuto osiyanasiyana, koma anazipewa zimenezo chifukwa cha mkazi wake. Pa Machitidwe chapter 5 timapesapo nkhani ya anthu awiri amene Hananiya ndi Safira, banja so limene timaliphunzira ifo tinapanga chinthu cholakwika, koma ndi banja so limene mbali ina tikozoonako chinthu chabwino chimene linachita banja limeneli. Linachita chani chabwino? Analota kugulitsa munda wawo, mamuna ndi mkazi anakhala pansi kukambirana kuti lisakapereke zonse, akakatifunsa tikanama ndi kukanamadi, kena konse anafa. Ngakhale onse aja anafa ifo anama, koma pali phunziro lalikulu limene ngaphunzirepo, anthu amaoneka kuti amakondana ndithu. Mpaka pofika poti akazi anga tagulitsa tikaname, mwava akazi, mwava amuna osaja kupita ukanama. Zonama zonzolakwika, koma zoti anthu amakondana tonse tikhozoziona. Ndati kuona ndithu imafika nthawi imene banja lililonse limayenera kuonetsa chikondi chenicheni.
nthawi zina zimatochitika mamuna sanachite bwino, mkazi sanachite bwino, ndi nthawi imene tingaonetse kuti mamuna ine mankonda amene mkazi sinimankonda. Timamva mabanja ena amafika kuti basi sinimukonda sewe simo kodi mmesana amene mmakwatirana dzana lero muti simukonda naso inuyo kalephera mayeso acha sumukonda sefa acha ni mamuna mamuna aya matere akazi ya matere basi usikaza bwino. Nthawi imene munayesedwa, nthawi imene munafusidwa, nthawi imene banja lanu lapeza mafunso wa banjalo kuti ngati mmakondana inu mwalephera. Mudzati mukamakalowa mbanja mukadziwe kuti ngakhale mmakondana idzafika nthawi yeniyeni imene chikondi chanu chidzayenera kuoneka ndithu pamene wina sanachite zinthu zabwino. Mukamakwatirana kumene makhala chinthu chosangalatsa ndithu. Mmaona ngati simukayambana, mmaona ngati simukasemphana zinthu ganizo, mmaona ngati simukasemphana pa zinthu zina zofuna, mukasemphana ndithu. Koma ndili nthawi imene mayeso amene wakafika mukhoze muonetse chikondi chanu chimene munalonjezana. Paona pa Efeso chapter 5 verse 25 Paulo pena malemba manene pakuti amuna inu mwakonde akazi anu mpaka na kuwafera. Sindodziwa ngati akazi anu mukhozo wafera. Kuwafera ndi kuti zimatochitika zinthawi zina mwina wenda ndakazi ako pansewu tikupeketsa zomwina korokera galo afuna kulumeni. Vesi ndetu ifuna tuuza kuti mamuna ene okhala kutsogolo mkazi wake umbuyo ngati alume iyeyo. Sindodziwa inu munakumana zimenezo mukhozotani. Ndizoti mwina tikhozosiyana mayankho. Koma lese adziwe kuti Mulungu afuna kuti mamuna athe kumufera mkazi. Monga Yesu anafera mpingo wake. Banja lina lililonse imakumana ndi mayeso amenewa. Kuti akazi anu mmakonda, amuna anu mmakonda. Sikuyankhula ndimakonda nanganga kwatane munthu osakonda. Hayi. Koma kuti ikafika nthawi kuti mwapangirana zinthu zosakhala bwino, chikondi chanu chimaonekabe kapena mmalakwa mayeso amenewo. Ichi ndi chinthu chachiwiri chimene mabanja ena akuvuta. Chifaka fusidwa fuso amenewo akakumana ndi mayeso amenewo zikuwavura kuti apakaigezo cholodola. Chinthu chachitatu, mayeso oganizira nzako popanga chiganizo. Ichinso ndi chinthu chimodzi chimene mayeso ambiri mabanja ambiri akulakwa ndithu. Mukakwatirana anthu mudziwe kuti ndi thupi limodzi. Ndi pamene ukumbukira kuti alipo nzako amene mwene wapanga naye chiganizo. Taganizani wina wanyamuka mama wapita ntchito, basi atapita ntchito kuja adzikapezeka kuti ali umene kuja basi wangona kuyenda pita kwa koma kagalimoto kakabwino manje mupaka nawo zikati ya 20 million ndigula kugula galimoto cha 20 million. Mama unachoka utakwera minibus pobwera ubwera uyendetsa galimoto ndofika pa nyumba zoti akazanga atagula galimoto iyi basi ndakumana nayo pa seupa. Sinodziwa kuti akazi anu akhozoti chani, sinodziwa akhozonena kuti chani. Olorango ganizani kunena kuti munthu angopanga chiganizo kuti basi ndikagula malo apo ndiyamba umanga, kena kuwamanga kena kungomuza mkazi kuti ndagula malo dzulo apo ndiyamba umanga ndi mukafuna mukaonako. Sinzora akazi anu sakhozonena kuti chani. Nawo sobwera kwa ukhanza okamba zawo. Koma popanga chiganizo ngati nzako suna mufuse maganizo sana ikepo zeru. Chiganizo ntazina ulo chikhale chabwino koma chimakhala choyipa ifa kuti nzako chamaonori zona yanga kapange izi ineyo sanduza. Awa ndi mayesoso amene mabanja ambiri akuyesedwa nawo ndithu. Mwatsoka ambiri akulephera. Ambiri angoti pajatu mamuna ndine basi ndizingopanga zimene ndifunazi. Ngaziso pajatu naneso ndikakhala ndinama ndimapanga zimene ndifuna basi. 1 Corinthians chapter 7 verse 5 Paulo anaonetsa kufunika kwa fundo imeneyi. Anaonetsa morani. Tendo nene 1 Corinthians chapter 5 pa verse yake ya 1 Corinthians chapter 7 pa verse yake 5 akunena kuti musakanizana koma kuvomerezana kwanu ndiko kwa nthawi kuti mukadzipereke kwa kupemphera
ndi kukakhalanso pamodzi kuti Satana angakuyeseni chifukwa cha kusadziretsa kwanu. Paulo amakamba za banja kuti banja lilonse mamuna amene okhala ndi mkazi wake, koma kutheka pa zifukwa zina mwina kukhalira limodzi ngati banja sikungatheke. Ndi Paulo akunena kuti ngati mufuna kuti kusatheke muchokhala mamuna apangaza amuna anga ine ndimene zimu mfuna panga kai zotere ndi banja mbali iyi sizitheka motere ndi kuvomera muvomekezano kuti chabwino titero. Osati wina akapanga chigazewo ngokubera ukuti napanga zakuti ndenda panga zotetizare makazereka sokuti ukuti atabusa athabaruzo nthayo sala zibatere ayi. Mulungu sanakoze kuti banja lidzirelo, koma Mulungu anakoza kuti pamene anthu akwatirana mamuna ndi mkazi mudzipanga chiganizo limodzi ndi kupanga fundo imodzi ndi kupanga zinthu zoyenerera. Mamuna kapena mkazi wabwino amakumbuka nzake pamene afuna kupanga ziganizo za banja lawo. Pali ziganizo zina zimene wina aliyense akhoza kupanga. Mwina mamuna akhoza kupanga ziganizo leroli ndi malomoti tigule mbarara ndime ndama ndingogula malomoti tigule blade ndime ndama ndigule mbarara mugula mupita naso. Izo ndi ziganizo zimene mwina mathupa ngazi akhoza kupita usika kwalota ndimane ndikagule somba izi koma ifa ndama ndagula ndi ziganizo zimene angamanga. Si ziganizo ita chonse koma tukamba za chiganizo zikulu zimene zimayendetsa banja lano. Ndi zimene mamuna ndi mkazi ayenera kukhala pamodzi ndopanga akazi anga amuna ake chaka chinofuna tigule malo munthu chake chinofuna tilime tenti ndi ziganizo zimene aliyesa amene ndopanga. Osati mamuna kuti ndagula fertilizer ndakasiya kwa mayi ndagula sokale mbewu mota mayi ndawo zotapeze munda moti mawa kupeza munda umene basi tukadzalawo ngazi pamene mopanga chiganizo imenecho mayeso amene wamwalakwa banja limenelo likhala ndi mavuto mapirake wina aliyesa adzipanga zake mapirake mpajani mazavoti banja lichalatha tsopano chatetsani chani pamene munayesedwa pamene munafunsidwa funso lopanga ziganizo ngati banja ino mwalephera. Tiyeni tikhoze, tiyeni tichiteni tipeze yankho loyenera pa funso lathu limeneli. Mayeso athu a namba 4 ndi mayeso abale athu. Munthu ukakhaluso nakwatire ngati unali ndi abale ako 20. Ukakwatira nthawi zambiri abale ako aja amachuluka amatofika 50, 60. Chifukwa tsopano makhakati abale ako aonjezerako kwa mkazi wako ako kwa mwamuna wako. Izi ndimene Mulungu anazilegera pamene wena akazisithayi. Koma tsopano nkhani wakhala ponena kuti kodi abale awo amkazi anga abale awo mwamuna wanga akozondithandiza bwanji banja langa likhalira bwino kapena akozolononga bwanji kuti banja langa likhalira loyipa. Pa Genesis chapter 2 verse 24, Matthew chapter 19 verse 5 and 6 tisayiwale kuti munthu akakwatira umasiya makolo. Kusiya makolo ndikutani? Kupanga ziganizo zawo eka. Ngati poyamba umanengera ziganizo za makolo ako kaya abale ako popezo makhala ndiwo. Pamene wakwatiwa ndiyoti banja lija mwamuna ndi mkazi mene opanga ziganizo zanu. Abale tili nawo, abale lidzakhala nawo. Koma tikalola kuti banja lathu ziganizo zimangidwa ndi abale athu, banja lathu lidzalifota. Tinaonapo nthawi zina amuna ena apena akazi ena ndakuvana akazi anga zimene munazi kapena ndakuvana amuna anga zimene munazi koma mawa ndipita kaye kwathu ndikafunse kaye abale anga ndi zimene akanena abale angazo ndilidzapanga pano. Banja lilanganika kale. Mayesero amenewa banja limeneli lalephera. Funso limeneli banja limeneli lalephera mukapanga chiganizo potengera anthu ena. Alipo abale ena omwe amafuna ndithu kulowerera banja lathu. Ndazi zina abale athu ena amalowerapo ife talola kuti alowererepo. Pang'ono mapita, halo, amayi, kunotuwa matizitere ndenditani. Usatelo pagaza kuti, halo, amayi, tudzulora munanga matete. Makolo akangopezeka otero, kumaso mwana otero, muzoti banja limene livula. Mulungu anazikoza kuti banja likhale lonena kuti mamuna ndi mkazi azitha kupanga ziganizo zawo paokha. Kodi inu banja lanu amapanga ziganizo ndi makolo anu? Amapanga ziganizo ndi abale anu? Amapanga ziganizo ndi azanu? Alipo akazi ena kapena amuna ena amapanga ziganizo otengera zazawo. Azawo zimene anena zimene amapanga, zimene azawo anena zimene amatsatira. Koma Mulungu sanakoze kuti banja likhale lachoncho. Mayeso namba 5 amene Mulungu anayika kapena mayeso amene timapeza mu mabanja ndorani. Mayeso a ndalama. Kodi inu mayeso a ndalama mumakhoza morani.
choyamba lizindikire kuti banja lopanda njira yabwino yopezera ndalama ndi banja limene limakhalanso ndi mavuto ambiri, chifukwa banja silingakhala opanda ndalama. Mwene ukhala ndi ndalama yogulira chakudya, mwene ukhala ndi ndalama yopezera malo okhala, mwene ukhala ndi ndalama yopezera zovala, ndalama mwana akadwala kawina akadwala. Ndoti banja ndiloyenera ndithu likhale ndi njira yabwino yopezera ndalama. Banja labwino siliyikaso maganizo ake onse kuti basi tipeze ndalama, ndoti mamuna ochoka 4 koloko mamawa ubwera 10 koloko usiku, mkazi akuchoka 5 koloko mamawa akubwera 7 koloko usiku, kungokumana kugona kwacha wina kulema. Limene lonso si banja labwinonso ayi. Tisayiwale kuti pamene tikufuna kupeza ndalama tinayamba kayenda peza mkazi. Ndoti mwinanso Mulungu atidalitsa tili ndi ana, ndi udindo wathu osamaliranso banja lathu. Baibulo sililalireko kuti mkazi wa mamuna wamasiye, kumene manena mkazi wamasiye, ana amasiye. Zili choncho chifukwa chake nyani? Mamuna namene amasaka ndalama, mamuna namene amasaka zinthu pabanja. Ndakamwanira mamuna uja otsalira aja namene amakhala amasiye. Silimanena kuti mamuna wamasiye, koma mkazi wamasiye kamene ana amasiye. Zimene zikutanthauza kuti mamuna ndi udindo ndithu. Komanso pamene ndi udindo akumbukire kuti alinso ndi udindo osamalira banja lake kupatula udindo ngopeza ndalama. Mabanja ena zimachitika ndithu kuti mwina mkazi namenenso akupeza ndalama, mwina sonta zino oposa mamuna. Tikaona mabuku la Miyambo chapter 31 verse ya 13 mpaka verse ya 14. Timatha kupeza ponso ndithu kuti mamuna kapena mkazi akupanga business, akupeza ndalama. Ndi chabwinonso ndithu kuti banja mkazi ndalali nguthekera apeze ndalama zothandizira banja, mamuna apezenso ndalama zothandizira suyani, zothandizira banja. Koma mabanja ena amasokonekera chifukwa mamuna kapena mkazi akapeza ndalama amati yanga iyi basi. Ndoti mkazi akapeza ndalama amati ndalama yake, mamuna akapeza ndalama amati ndalama yonso ndi yake. Ndoti banja la choncho si banja labwino. Pamachitidwe chapter 5 verse yake 1 umatsika musi, banja lonse limene lija limapeza Hananiya ndi Safira kuti lichimwe. Linachimwa chifukwa choti onse anakhala pansi ngopanga chiganizo ngati banja pa ndalama zimene anazipeza. Palibepo wina amene anafuna kuongolera nzake osanakuganiza. Ndati tikuona ponso tingakhala na chimwe anthu aja, komabe anthu aja anakhala pansi ngopanga chiganizo pa ndalama zawo. Ngono ndalama zitazipeza ndati pite kujatika name. Vuto lilipo namapo, koma pokambirana ngati banja kuti ndalama tizigwiritse ntchito bwanji sana lakwe. Koma popeza zimene anagwirizana zolakwika zimene. Komabe anationetsa chitsanzo chonena kuti banja pamene lapeza ndalama mamuna ndi mkazi azitha kukhala pansi ngwambirana. Ndalama zimene zipeza tingazigwiritse ntchito bwanji. Iyi tipange ichi, iyi tipange ichi, iyi tipange ichi, kena kuyotsala iyi tipange izi. Koma osati wina akapeza ndalama ziti iyi yanga, wina saziti yo yako, ali sawono rarani. Ngati banja athu kuyendetsa motero, banja limenelo lisokonekera ndithu. Mabanja ena amasokonekera chifukwa chani? Mamuna akapeza chiganizo, akapeza ndalama amapanga ziganizo zayika, mkazi akapeza ndalama amapanga ziganizo zayika. Tikatero tikaona mafunso amenewa ndi kupeza mayankho oyenerera, ndi kupanga zinthu zoyenerera, mabanja athu adzakhala abwino. Koma mafunso ena amene mabanja akumana nawo ndi amenewa amene ambiri akulephera. Ndipo akulephera mabanja ambiri akulephera. Kodi inu banja lanu mumaziona zimenezi? Kodi mafunso amenewa mwakumana nawo mumapeza mayankho olondola? Inu amene simunalowe mabanja mudzakumana nawo ndithu, mudziwe kuti mafunso amenewa akupezani, koma chofunika ndi kupeza mayankho olondola. Mukatero banja lanu lidzakhala bwino, chifukwa mafunso awa palibe amene amamuphonya ndithu alesa mampeza. Tendi zigwizeni ntchito, tendi tikozeni mabanja athu kuti mpingo wathu udzakhalenso wabwino. Izi zimene mafuna tiphunzire pa tsiku lali pamene maona phunziro lathu lokhudza banja, phunziro lathu namba 37 taonapo so zimene zizokudza banja. Ndiwa program yale mnani ndine mbalo wanu Vinjero Gondwe, tikumvera program imene amalipatsana ndali Longo School Biblical Studies. Mwina tili ndi funso pamene ndimanga kukudza ntchito namba 082 766 018. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mamuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Koma awili Mamuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu.
muluzanise Hawa Atati leloli munakwatisa Adamu ndi Hawa kalelo muluzanise Hawa Atati leloli munakwatisa Adamu ndi Hawa kalelo awili aimamu